Appíng kapolai, ngoluk asin doying Thomas Pegu ké kainé dukan ekta kulin matam dak. So, édém silo ajjoko luposupai nang kala dutoka. So, Thomas kai ajjoko luposupai. So, finally ngo Thomas kai mo upak ríksutobo. So, bíkké dukan sok bipai ajjoko luposupai, aro okkom bík dukan sok pai. Takam Mising réngamém kumpasudung BD Mising Yame channel sokké, silo BD Mising Yame asin doying doko tíngko okum sokko gadung. Odokké supak sé Gali Bangke lokké Mising Dírbí Kébang, Batek Basar Kébang, silo lonyi nané longé. Sé lonyi nané longé so ngolukké sim culture night sin dung. Sogeng ngo asin doying, ngokké YouTube channel ko dung, édé asin doying aminé dok doko tíngko okumko banaitung, odokké ngolukké BD Mising Yame sopé gatung, émpila ngolukké so eg adin banam, porok adin banam, ongo banam, odokké poro apong, nogin apong, ere doying kurang, édém bulum lonyi sok légapé, asin doying amin kokki ido bonna, réngam nolu manyipé lagimang, asin doying émnyémílo, tanié kangkin dak, subscriber isin gadak, émpila asin doying émna ngo bipénam pikang, odokké ngolukku lukap gímílo nibonua ngolukké bojérungko sopé, ngasodné ko kuri luri gela sísang yame bojérungko dung. Ager ko gerpé, gerkap gelen dak do, édém bulum je gerdon émna ludak. Émpila ngo appíng sísang opíyém sin ludung. Anyi panam kaman no dekko degree dari dakgom, kiba eta kori khabo lage, sangkoi kodakgom ba sweeper pé idakgom, ngoluk aík jibon, jitu niki ngoluk jibon sém, ngoluk hongrami jibon, ngoluk sakori émna sakori dém akhal dup lagima. Sakori jodi bhaggot hoy, sakori pabo. Odokké agerém sémpé gerlang anyipé lagima émna ngok mangké kona. So, odokké aru asin aseng pasé lagdung BD Mising Yame, asin doying doko tíngko okum sokko gabinam lagangé. Banam, tínam mala sé hama so lengkan bitoka sé eg adin banam, sém rapo tak, ranggela batak sém 100 pé kodung. Odokké logote special food émnyémílo, sé na, sé eg akié, eg rokkié, eg akié édém, i arandém líggela, mosolang kangkanopé take talap líggela, mane sém rapong gela, batak kunena. Édé sok dam dé sin aja boje kam dak sé 300, aru dokal kamílo ekdom aru taste. Yerung edda kom maluk kumai. Odokké logote sé porok adin, broiler, sé bulu 100, sé 300, édém bulu. Aji botte kala na. Odokké ngolu main né poro apong. Mising lok tínam poro apong, nogin poro apong. Édém bulu bonai la mata. Odokké sé sin dung. Sé ampai parap pila mata, keko omi parmang kom lamko bo bada, odokké so ampai kesal matang nana. Ampai kangkana oka. Odokké Mising réngam takamém lupangko, BD Mising Yame channel sém, sékai anupé kala dumílo subscribe bilang, like, share bilang. Ngolukké sin Mising opé lokké YouTuber bojérungko lenkabong, ngolukké All Mising YouTuber Association émnamko sin ngolukké lendubong. Émpila ngolukké prai supak Mising lokké 200 jon above kabo YouTuber. Aru ké content, sékai bí vlogging idung, sékai bí dolu dolu lo gígola video langkandung, sékai bí mopu nopé interview ko ladung. Édémípé aru bibak bibak pé YouTuber ngolukké sin bojérungko ikabo émpila. Sé YouTuber kídí sém turmonam lagangé Mising réngamé ayapayé, kapila émnyémílo Mising pé lugela video bonaidak. Angu tani étu kama, Mising tani ongé kayé, aru ngoluk agom kídí sém Mising tani ongé tatkinyé. Émpila Mising BD Yame channel sém ayala subscribe bilang, luir ko lubilang, like, comment, share, appíngé bebiyé pomna, malik gela, takam Mising réngam lok. Ngokké sin Asin Doying émnam channel ko dung, logote Facebook page do sin Asin Doying émna dung, odokké ngo sin botteru né YouTuber mang, kintu ngo Mising réngam ko lagangé dolu dolu lo gela. Ngokké sin YouTube channel ako dung Asin Doying émna, jitu niki ngo ngoluk kaddíko Mising lo, nitom tuliyé dudi, mopu nopé duji bulum luposunam ager tarungém ngok Asin Doying channel do ido, odokké dolu lo tani kídí dém sin ríksugela, buluk asin doying ko katka mansula dém pin content ém ngok channel do bido, démíng ngok Asin Doying channel dém sin, BD Mising Yame kané takamé, kabila ayala, luir ko lubila, lumur luyar imuse kadagom, nolu luir mílo, nolu aya mílo, ngolu asin sé torra ngolu gegela gela émna ngolu sin masudak, émpila, appí dé noluk ayangong ko ngolu toyala dung, nolu like, share, appíngé bebiyé pomna, takam lok. Kai tolo pa asa luktung bík dukan sém lengkanam lagapé. Thank you, takam amai kumpasudung. Ala stage tala ngolukké Yuvraj kai bí nitom mola dubo. So, édém nolu kala dutoka, so nolu langkan kala dutoka sa.